dari Palangkaraya hendak ke Moratewe bulan Muharram tadi, hanya sebulan yang lalu, belum ada 2 bulan, singgah di Buntok di Simpang 3 nang makanannya iwak bebakar tuh. Balima kami makanan itu banyak bayarnya, hendak bayar ya kan orang julun siapa bayar ya kan nang dudukan di meja sana tadi guru aja bibinian, maka bunga-bunga sulang tak. Tapi kada masalah lah, ulun gagah juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, zuriyahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta tuan-tuan guru, Bapak Camat beserta Bapak Pembakal, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Hikmah dan keutamaan, kebaikan dan keistimewaan bagi siapapun yang mengagungkan, membesarkan, memuliakan hari kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata oleh sahabat Ali karramallahu wajhah, sahabat Ali ini adalah sahabat Nabi. Sahabat Ali menantu Nabi. Sahabat Ali sepupu Nabi. Sahabat Ali pintu ilmunya Nabi. Apa jar sahabat Ali? Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi. Pertama, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Yang kedua, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Ujar sahabat Ali, barang siapa yang membesarkan, memuliakan, mengagungkan hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita malam ini sama-sama berniat mengagungkan, membesarkan hari kelahiran Nabi dengan penuh kenyamanan. Wa kana sababan liqiraatihi, dan adalah dia menjadi sebab dibacakan tadi tentang cerita kelahiran Nabi. Keutamaan yang bakal didapat: satu,
la yakhruju minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan keluar meninggalkan alam dunia kecuali dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Kata Imam Abu Hanifah, ujar Imam Abu Hanifah, ada 3 sebab yang dikhawatirkan matinya tidak husnul khatimah. Dikhawatirkan aja, kada pasti, tapi dikhawatirkan, takutan kita. Imam Abu Hanifah ini bukan orang sembarangan. Sidin, hati-hati. Setiap malam beribadah kepada Allah, guring sedikit aja. Imam Abu Hanifah ini kada mau bepandir kalau kada bawudu, kada mau. Imam Abu Hanifah kada mau menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain, karena kadang-kadang cerita tu kada sesuai dengan kenyataan. Kisahnya kecil aja, tapi kenyataannya kecil aja, tapi kisahnya ganalnya luar biasa, sampai viral di HP di mana-mana, padahal masalahnya kecil aja. Maka itu kita jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Apalagi yang membawa cerita tuh orang tuh kada katuju awan orang tuh, makin lagi berbahaya. Orang tuh lah bila kada katuju awan seseorang, kayak apa aja seseorang tuh baiknya tetap salah di mata orang nang kada katuju. Orang ini kada katuju on RT nih, jalan belubak, banyak lubang, baru nom RT kada perhatian. Ditapalidin baik apa aja, biasa RT cari perhatian, salah juga. Jalan belubang salah, ditapali salah. Orang tuh kada katuju awan penceramah tuh, kayak apa aja hebatnya tetap salah. Datang sidin badahulu, yat ya. Orang belum mulai sudah bercangol. Sesalah tuh anak 4 sarapan atau tojan. Datang lakas salah juga. Datang lambat salah juga. Yat ya. Datang telat terus, mantang-mantang laris. Salah juga. Datang lakas salah, datang lambat salah. Ada kisah orang Banjar lalu lewat di kampung orang kita Jawa. Rupanya hari itu ada pengantinan. Jadi orang Banjar betakun, Kang ya, siapa yang pengantin tuh? Yang nikah tuh siapa? Ujar orang Jawa, boten ngertos. Boten ngertos itu artinya kada tahu. Dikira orang Banjar tadi ngaran pengantin tuh boten ngertos. Tersebarlah cerita di mana-mana ada ngaran pengantin boten ngertos. Kan kada cocok kenyataan. Kenyataannya kan bukan boten ngertos nang kawinnya, kada tahu juga. Minggu hadapan lewat lagi di kampung nang sama, ada orang meninggal dunia. Orang Banjar betakon pulang, sopo sing mati Kang? Jar orang Banjar, jar orang Jawa, boten ngertos. Jar orang Banjar, umaili Kang marasnya. Hanyar seminggu imbah kawin sudah mati ha. Kebanyakan minum keriting dahing lo kok aja. Timbul fitnah. Kenapa timbul fitnah di mana-mana? Karena ada di antara kita ini yang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Padahal cerita itulah kadang-kadang kita mendengar langsung bisa salah paham, mendengar langsung masih salah paham. Ada kisah orang pengantin Hanyar
Pengantin hanyar ini malam pertama hendak membahagiakan istrinya, membuat kejutan yang menggembirakan. Itu kalau istilah anak muda surprise begitu. Nah, menukar durian ke pasar, tapi hendak menukar 2 biji, duit kada cukup. Menukar sebiji durian kada cukup, karena di rumah ipar banyak. Inilah istilah ikan kapar masa kuning, banyak ipar seorang paning. Nukar durian 2 biji, duit kededa. Menukar sebiji, duriannya kada cukup. Akhirnya menukar durian yang belum langkang, yang masih pisit tertutup rapat. Menukar dibungkus rapat-rapat, baunya belum keluar. Masukkan ke kamar. Rencana kaina tengah malam hanya membuka duriannya. Kira-kira orang sudah guringan. Karena kalau belum guringan, baunya berhabar keluar kaina. Cuman kamarnya ini bersebelahan dengan kamar mintuhaan. Maka dindingnya terplik yang paling tipis, terplik yang 3 mili itu. Sedikit aja bergerak menantu kedengaran mintuha. Jadi masuk ke kamar apik benar, menjaga tadi. Begitu masuk ke kamar ranai, ada bergerak lagi. Kayak tikus tagugur dalam tumpukan beras. Ranai laki bini. Sudah jam 12 malam, dikira minantu mintuha guring. Rupanya mintuhanya belum. Mintuhanya ini meintai juga. Kenapa ranai di sebelah ini jasidin kada ada bunyi bergerak-gerak. Bebaikan juga kah anakku ni jasidin? Hara sidin. Sakalinya kada lawas nang laki bebisik ke bininya, kegandangan di durian tadi. Menyuruh membuka durian, cuman kada tersambat duriannya. Lalu nang laki bebisik, ding jasi janang laki, buka ding, buka. Ai janang mintuha. Kenapa kekanakan nih? Maka hendak membuka bepada-pada pulang. Caka dijuhud seorang jamintuha, manja banget minanto nih jesiden. Padahal kan orang durian. Paham mintuha kan lain. Begitu dibuka duriannya karena belum langkang, ujanang apa bini karas bangai aja. Wah ujanang minantuha. Gawat kekanakan. Hanya terbuka sedikit sudah karas ha. Jadi janang laki paksa ding, janang bini pisit bangai, paksa aja. Rupanya begitu memaksa mengarasi membuka durian, tagulimpas tangan. Karena durinya, aduh bang ya sakit berdarah. Soal kalinya nang laki merasai, oh meding aja nyamannya ay. Dem hati mintuha kau kenyamanan ambat anakku nang terdarah. Sekalinya napa jaminan to oding dia coba takoni mama lu ku hendak hajua. Wah jamintuha kurang ajar minantu nih, maka hendak nyobalah ke mintuhaan bolang lah kan salah paham kan. Padahal orang durian tapi pahamnya lain. Maka bila ada cerita nang kada baik jangan umpatan menyambung dosa karing. Berusia kada bujur, nang bujur aja berdosa menyambat ribah bang. Apalagi kada bujur, fitnah, ganal lagi dosanya. Makanya Imam Abu Hanifah kada mau menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain, sidin beranai aja. Napa aja Imam Abu Hanifah? Dikhawatirkan mati kada husnul khatimah pertama. Karena kada bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ini bersyukur menjadi orang yang beriman. Kita ini percaya setiap apa yang terjadi tidak terlepas daripada kehendak Allah. Sehebat apapun kita, kada kawa lari daripada takdir Allah. Ada kawa. Ada kisah di zaman dulu.
Orang bahari itu sepalihah bisa menerawang nasib nang akan datang. Melihatnya kekanak nih, kekanak nih ada tanda-tanda mati disambar buaya. Takutan abah mamanya. Amun ke itu ja abah mamanya kita pindah aja, jual aja rumah di pinggir kali ini, rumah di pinggir sungai jual, kita pindah ke gunung, nyaman anak kada disambar buaya. Pindahlah ke pegunungan. Rupanya anaknya ganal bisa menggani begawi awan abahnya, membawa cangkol ke sawah. Sekalinya umpat mencangkol tanah, cangkol tercangkol batis, berdarah luka, infeksi benanah, lama-lama buruk mati sekalinya. Perantara tercangkol batis. Sekali diperiksa apa sebabnya, rupanya cangkolnya cap buaya. Lapas buaya laut, buaya darat nyamber. Makanya bila menukar cangkol jangan cap buaya, cap hayam aja. Jadi bila mematuk kada memati takdir. Kalau inya sudah takdir kita kada kau diilak. Tapi kalau itu bukan ambat kita, belari kita menyasahi kada bakal dapat. Kalau itu bukan rezeki kita, dihadapi kada tamakan. Surpi dah membuktikan. Ulun disuruh mencari rumah hagin istirahat para habaib, para kiai. Acara haul ganal 11 Rabiul Akhir tahun ini karena 14 per hari Senin. Penceramahnya Habib Idrus Banjarbaru. Ulun sudah menghubungi langsung, beliau bersedia di tempat kami. Jadi ulun mencarikan rumah hagin istirahat para habaib dengan kiai. Ba-empat kami tulakan pakai motor Innova. Ulun nyeter, 2 guru nang tuha, 1 yang tak anom. Ulun tadi berharap di rumah orang sugih tadi tuh makan tang hari di situ. Jadi jam 11, karena si Din tuh orangnya pemurah, selalu memberi makan. Kadang ditelepon dibawa makan ke warung. Jadi ulun pas saya pikir hati ini makan tengah hari kami berempat beli mohon si Din. Sekalinya kada Bu Idin makan. Kejadian mengharap-harap. Kita nih kada boleh mengharap-harap ambet orang kada boleh. Siapa mengharap-harap yukhayyab, kayaknya dikecewakan. Maka kada boleh mengharap. Maka ulun ini selalu mengharap. Ulun diundang malam 2, imbah maghrib sebuting, imbah isya sebuting. Yang imbah isya ini bos ganal. Yang imbah maghrib orang biasa. Menuju hari anaknya meninggal dunia. Imbah betahlil berdoa, yang disuguhkan makanan sop hayam sayur dengan ikan nila bersambal acar, nasi panas nyamannya. Tapi ulun kegenangan imbah isya masih ada syuting, maka bos pulang tuh kadang bertambah ulun, kena kada kau makan lagi di sana. Maka ulun hafal dah di wadah sidin biasanya sop hayam kampung, mung kada sop daging, mung kada nasi samin, mung kada sop Betawi, hafal dah ulun. Jadi ulun kada bertambah. Jakawan bertambahkah Ustaz? Ulun kada. Karena ulun masih ada sebuting lagi. Kawan ulun berhimat bertambah, terbeli balik ikan nila tuh. Ulun melihat akan pang. Sekalinya sampai ke tempat nang kedua, habis bertahlil, habis berdoa, sekali yang keluar bubur kacang, menyesal ulun. Dia boleh kita mengharap. Makanya dalam kitab hikam, kalau kita nih mengharap ambet turang tamak yang dicela, kenapa kita mengharap? Ambit kita kan ada. Makanya kita tulak ke undangan tuh jangan mengharap makanannya, kada usah. Yang kita di rumah ada makanan, kenapa mengharap? Pokoknya bila ada orang bertahlil, tulakan aja. Orang bersaruan bahawa, tulakan. Ini bertahlil, 4 bertahlil. Orang berdoa, beramin. Bila hidangan keluar makanan,
Bila hidangan kada ada berikan, bila dudik mau undang pulang jangan tulakan. Selesai dah. Jangan berharap, jangan berharap. Makanya ulun ditungkal tuh ngali hendak masuk ke warung. Asal masuk ke warung kada bayar. Jadi ulun kadang terlintas juga di hati. Masuk warung tuh terlintas. Mudahan kada bayar pulang. Pada duit ada, kenapa maka mengharap kada bayar? Masuk ulun ke warung kopi nang sebuting, hendak bayar kada boleh. Julun kada ikam kada bosnya. Katanya bos bepasan. Nya nelipon sudah. Rupanya berkamera. Bosnya di atas, melihat di kamera ulun masuk, padahnya dan anak buahnya. Jangan diambil duitnya. Pindah ulun pulang ke warung nang sebuting, kada bayar juga. Pindah pulang makan sop ayam kampung, hendak bayar, sudah dan bayar ya kan. Bahkan ulun dari Palangkaraya hendak mau KTW bulan Muharram tadi, hanya sebulan yang lalu, belum ada 2 bulan, singgah di Buntok di Simpang 3 nang makanannya iwak bebakar tuh. Balima kami makanan itu banyak bayarnya. Hendak bayar, bayar ya kan orang. Julun siapa bayar ya kan? Nang dudukan di meja sana tadi guru aja, bibinian. Maka bunga-bunga pulang tak. Tapi kada masalah lah, ulun gagah juga. Dibayarkan orang pulang. Di mana aja, hari itu masuk makan sop Banjar di Intang Martapura, kada bayar juga. Kok mana aja ulun masuk kada bayar. Ulun coba akan naik, masuk di Martapura tu nang berjual berlian dah. Bayar sekalinya. Ada jadi kita. Masuk ke toko emas bayar. Cakanya masuk ke toko emas kada bayar, ulun 2 kali sehari ke toko emas. Pagi nukar kalung, patang nukar galang. Kada boleh kita mengharap-harap, kada boleh. Nah, jadi kawan kita singgah di warung holo makanan. Maka seorang kada ada niat hendak makan di warung. Jadi duit membawa seadanya. Tapi waktu itu ada duit 280.000. Masuk aja ke warung. Kami berempat, ulun kira cukup aja nih berempat. Sekalinya hanya duduk, kawan ulun nang sikong tuh nelpon kawannya di mana aja, di pasar, kasih aja. Kita makan bergabung. Waduh, julun, petambah pulang nih. Sekali datang sangkan ulun sikong, sekalinya bertiga, bertujuh dah. Waduh, julun musibah nih. Bisa kada cukup bayar makan. Kalau kada cukup bayar makan duit, malu kita. Orang segagah ulun, bayar makan kada cukup, apa kata dunia? Sungguh begini menjaga enmet juga, wibawa dijaga. Sekalinya keluar makanan, hayam kampung nah hanya besangak panas keluaran. Nang masakan lawas sudah banyak, randang segala macam. Sekalinya iwak nang menyeberang piring keluar juga. Seberang sana buntutnya, seberang sini kepalanya. Hundang galah besatang keluar juga. Waduh, julun gawat nih. Ulun berdoa, mudahan julun kekawanan nih kada nang berselira awan iwak nang nyeberang piring nih. Sekalinya nyerba kali menyuap, cap jaka iwak. Nah, julun 80.000. Maka banyak iwaknya. Terpaksa ulun meimbangi makan lauk gulai jingkol. Jingkol tuh jaring. Jakawan ulun napa guru jakada iwak juga kada julun. Ulun biasa nyaman jingkol nih. Pada bukan masalah nyaman, duit nih nasipan sudah. Sekalinya belum selesai makan, datang berempat pulang. Tapi satu bos dan anggota dewan. Mana bos, mana anggota dewan. Dan ulun pengajian setengah bulan sekali di wadahnya. Ulun bawa bergabung. Julun bergabung sini makan, panjangkan meja. Pikir hati telanjur basah, banyak lamanya sekalian. Masih kada cukup duit. Akhirnya makan orang 11. Itu kalau dituturutakan bayarnya itu hampir jutaan. Tapi ulun kada mau kalah. Ulun panggil ampunnya. Julun hitung akan. Jenang anggota dewan, jangan ustaz ya. Kada julun hitung akan. Kajangan ya. Kada julun hitung.
Sekalinya memadahi kanang pelayan, jangan hakun jasiden. Dan hati ulun sepang bungol bayar ini. Jelas duit kada cukup sudah. Awak bergaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Wah. Keluar dari warung doh menyesal ulun. Caka tahu dibayar ya kan orang sepang bungol makan jengkol anda kayak makan iwak. Nangaran kada ambat kita dihadapi kada temakan. Maka itu kita hidup bersyukur aja. Apa nang Allah berikan kepada kita syukuri, jangan banyak mengeluh. Banyak berduit, alhamdulillah. Kada berduit, kada masalah. Jangan sampai burung suit, burung punai. Kada berduit bamamai. Jangan. Kehendak kita nih. Kita nih berisi anak bungas benar. Sekali lahir anak orang yang bungas. Anak seorang kur semangat. Rupanya kayak sabut terandam 6 bulan. Marah. Kenapa? Sebab syukuri aja, yang penting selamat, sihat, selesai. Karena orang bungas kada jaminan hidupnya bahagia. Kada jaminan. Kada mesti orang bungas lebih bahagia daripada nang kada bungas. Karena hidup bahagia bukan milik orang bungas, tapi milik orang nang selalu bersyukur. Lagian Pak, orang bungas gagah kada menjamin dapat bini bungas, ada menjamin. Tapi ada juga memang bibini bungas dapat laki gagah bungas, ada. Contohnya ulun. Ulun nih, bini ulun kata orang mirip Ayu Ting-Ting. Ulun mirip Afgan. Lah bukan ulun yang mengaku-ngaku, orang bilang orang nang bepadah ulun nih mirip Afgan. Sampai-sampai ulun ada bertamu julak atoy di Samarinda, bolah sedikit video, judulnya Ustadz Afgan, judulnya bukan ulun. Dunia maya mengakui kalau ulun ini kayak Afgan. Ulun ya kada sadar kalau ulun ini gagah. Ulun panggil santri ulun, jar ulun coba pang putarakan video Afgan itu yang mana orangnya. Diputarkannya Afgan benyanyi berkacamata kayak ulun nih. Judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun kan dasar bujur mirip on ulun. Lagian orang bungas sesama bungas nikah. Nang kada bungas sesama kada bungas. Belum tentu lebih bahagia nang bungas sama bungasnya. Kadang-kadang nang bungas sama bungas hanya 2 tahun menikah. Masuk berita dalam TV Indosiar, pernikahan di ambang pintu perpisahan. Padahal bungasnya minta ampun, asa sayangannya ulun melihat. Sementara di daerah kami, kawanku ada rupa nang pas-pasan, lakinya pas-pasan, bininya pas-pasan, sampai mati kada bercerai. Kenapa? Mungkin takutan dia bercerai. Amun carai bisa kada dapat lagi. Bahagianya minta ampun. Kemana nang laki, ke situ nang bini. Kemana nang bini, ke situ nang laki. Sama-sama tulak ke laut mencari iwak pakai kelutok. Nang laki maingkul masin kelutok, nang bini menimbai banyu kelutok. Ini namanya aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Karena kalau bini ditinggal, siapa nimba banyak kelotok? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Mana jauh kelotok 3 meter panjangnya. Rumah 2 dapat persegi, begitu berubah taguling-taguling, sampai pulang gitu. Bahagianya. Lagian ibu-ibu nang di belakang. Orang beisi laki gagah, belum tentu lebih tentram hidupnya daripada wanita nang bisi laki kada gagah. Kadang bisi laki gagah, bisi laki bungas nih bisa jantungan. Hanya dikuruhingi orang laki marangut seharian.
guring malam berbalik belakang, digawil oleh nang laki mahantam awan siko. Kenapa? Sebab terbakar dengan api cemburu. Coba tarai kalau laki kada gagah. Jangankan dikuringi orang, dipandiri orang kada sari. Marah inya uji siden, siapang nang hendak uji siden, aku ginta lanjur nerai uji siden. Nyaman kalau laki gagah bungas tulak di malam minggu, mbah menerima talak HP, sekalinya menyetil pakai baju hanyar, mendingur bau parfum Casablanca, tulak dengan penuh gembira pakai kendaraan NMAX, ditakuni jawabnya ada urusan. Sekalinya sampai jam 1 malam kada bulik, bini di rumah gelisah, kemana lakiku? Ambil telepon, ambil HP, picit nomor HP-nya, telepon lakinya. Sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, Jesiden dimatiinya. Kenapa mati HP? Timbul tanda tanya, dengan siapa dia, di mana inya, dan sedang apa ia? 3 pertanyaan. Mahadang laki bulik ambil cawan, begitu hendak minum tup kelapasan pacah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya di luar, bininya di rumah kelapasan pacah cawan, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun umpat nonton film Suara Hati Istri. Coba kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 malam kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Malah kan aku kada humak Jesiden, nang penting kiriman datang terus. Makanya kita ini bersyukur aja. Jadi orang bungas, alhamdulillah. Kada bungas, kada masalah. Nang penting hidup bersyukur. Kehendak kita, kita ini sugih. Sekalinya orang nang sugih, seorang kakak ini pang marah. Kenapa? Karena makan nyaman bukan milik orang sugih, guring nyaman bukan milik orang sugih, tapi milik orang nang bersyukur. Walaupun susah, kadang-kadang makan nyaman pada orang sugih. Ulun banyak kawan nang sugih, tulakan ke pengantin kami sesamaan. Ulun biasa aja, awan orang sugih bakawan, awan nang sepadan ulun bakawan, awan nang di bawah bakawan, marah sama ya. Orang berpada jar orang kada silau li ustad ya naik ke rumah orang sugih. Jako asa jangan mitih lampunya aja. Mohon mitih lampu kada silau kan jako. Mitih lampu rumah orang susah gin silau aja. Jalan bang, abang bedulu. Kami sana abang, di sini kakak. Ayu pian bedulu. Kaut nasi. Kami persemanan mengambil seorang nasi itu di sana. Bila pengantinan Jersidin, kada ustad berdahulu. Masa kami berdahulu? Kada julun pian berdahulu. Ulun nak melihat kayak pejagaunya ambil nasi. Sekali mengor nasi ke piring setengah sendok cuman. Mengambil lauk jengkol bersambal nang bercampur iwak asin karing nang halus. Jerulun randang daging bang. Tidak berani aja. Tinggi. Apalagi pat hanya karena mencidok daging op jenang bini hawas mangcidok bila abah kada ku haragu belum memakan daging naik tensi deh. Jadi pikiran. Sementara kawan ulun di belakang susah pada ulun, sekali ulun pulih ke belakang panuh piring bejubung. Kalau kucing beluk kopi sebelah kelindungan. Kenapa? Karena kawan nang sugih tadi nya tahu di penyakit. Karena ini setiap bulan cek kesehatan. Jadi tahu ini tensi tinggi. Ada kawan yang susah tadi ke desuah mencek kesehatan, berperiksa desuah, duit ke dede. Jadi asa sihat terus melihat sop kambing. Alhamdulillah Jesiden ada perbaikan gizi. 2 mangkok habis sop kambing dihirup din. Bulik ke rumah minik juga kepala din. Jesiden menyangka masuk angin.
di kiau din nang cucok jesiden karikakan belakang kai pakai duit peng nang 1.000 nang kuning tuh pakai balsam dikarikai lu nang cucok jakainya kayak pecok habang lah oja nang cucok habang nih ay apakah dia habang mengarik belakang paninian kayak memarut nioro gencangnya itu kada masuk angin gen. Tapi karena sangkaannya masuk angin habis bakar gas. Kenapa? Karena dalam hadis qudsi Allah mengatakan ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan. Aku kata Allah membalas kepada hambaku sesuai dengan sangkaan hambaku kepadaku, maka sangka baiklah olehmu kepadaku, maka baik balasannya. Makanya mungkin itulah orang-orang dahulu tuh sihat-sihat karena inya kada suah berperiksa. Ada di sana aja orang 70 tahun umur sihat ditakoni dokter ada lebih si kolesterol nih kada suah jesiden. Tensi nih baik aja jesiden. Jantung nih normal jesiden. Uman nih jangan apa amalan pian umur 70 tahun maka kada ada penyakit. Jangan diperiksa jesiden. Mungkin lah orang-orang dulu tuh sihat aja karena kada diperiksa. Jadi nang apa nang ada dianggap obat terus. Kita ini berperiksa kada kau dianggap obat menjelas kolesterol tinggi sudah kepala asa berat sudah ada wani lagi memakan. Belum tentu orang susah lebih sulit guring daripada orang sugih. Ndak. Kadang-kadang jenak kita orang susah guring. Orang susah hanya tak andak kepala dibantal mengaruh guring. Orang sugih banyak berubah tak kalap sedikit berbunyi HP. Barang datang 2 mobil teruntun yang membongkar kada ada semalaman kada guring. Kita orang susah begitu tak andak kepala ke bantal sampai pagi HP kada berbunyi. Kadang-kadang HP 2 hari nganggur. Kada ada orang nelpon, siapa yang nelpon? Sekali berbunyi salah sambung pulang. Aduh. Nyaman lah Pak. Jadi kita nih jadi orang susah ke orang sugih karena apa? Jadi orang sugih bersyukur, jadi orang susah bersabar. Kenapa? Boleh kita hiri awan orang sugih tapi kada boleh dengki. Di mana hirinya? Orang sugih ini kawa menyumbang, itu aja bedanya. Maka di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ada orang mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, kawan itu beribadah, ulun beribadah juga. Inya sembahyang malam, ulun sembahyang malam juga. Inya puasa sunat, ulun puasa sunat juga. Tapi ada nang kada kawa, inya bersedekah, inya menyumbang, ulun kada kawa. Bagaimana? Nah itu kata Nabi sudah dikhususkan Allah, inya jadi orang sugih dermawan, itu memang sudah kelebihan, kada kau dikalahkan. Kada kau dikalahkan, itu memang anugerah Allah. Maka boleh kita hiri bercita-cita juga melihat orang sugih dermawan. Boleh kita bercita-cita, ya Allah mudahan aku sugih juga nyaman nyumbang. Nyumbang pondok pesantren, nyumbang masjid. Kalau ada acara kayak ini nah, marah aku nanggung semuanyaan. Nasi bungkusnya aku nanggung semuanyaan. Nah, buah-buahan aku nanggung semuanyaan. Boleh bercita-cita. Ulun ada tetamu bos batubara juga. Sidin bercerita nulun. Sidin imbah membangun masjid habis 7M. Peresmiannya kemarin Ustaz Abdul Samad. Peringatan maulid pertama ulun misi. Jadi Sidin bercerita, ulun ini sakit guru ai sebelumnya di Sidin. Jadi buruh. Jadi buruh melihat ada PT nang apa kayak itu nang batubara tuh. Bercita-cita aku di Sidin. Andai kata aku beisi kayak ini juga, aku akan royal hagin agama. Sekalinya alhamdulillah dapat di Sidin. Rupanya boleh kita behiri orang sugih nang dermawan tadi. Pasang niat 70 pintu pertolongan terbuka. Dalam kitab Bahrul Mazid hadis Nabi innamal a'mal bin niat. Hanya saja amal tergantung niat. Artinya bila berniat baik
70 pintu pertolongan dibuka oleh Allah. Ada di zaman Nabi Musa alaihi salam. Di zaman Nabi Musa ada orang laki bini melihat orang sugih nyaman inya menyumbang, membangun pesantren, membantu anak yatim, membantu orang susah. Lalu gerunuman laki bini, jenang bini, kak, coba pang kita berdoa yuk kepada Allah agar kita ni jadi orang sugih, nyaman juga berbuat baik, nyaman bersedekah, nyaman menyumbang. Jenang laki di harapan kita berdoa minta sugih di harapan jasidin hendak kabul doa mun kita hari-hari bokolahi terus. Jenang bini ikampang memulai, jenang laki ikam mulah pasal han bertangkar pulang di sidin. Kayak apa hendak kabul doa amun bekelahi terus di rumah lagi bini. Mun kayak itu jenang bini mun doa kita kada kabul, kita datang aja kepada Nabi Allah Musa. Karena hidupnya di zaman Nabi Musa, minta doakan Nabi Musa aja. Kita ini mun kada kawa langsung minta dengan Allah karena banyak dosa kita. Minta dengan orang yang kada pati berdosa, apalagi kepada Nabi, itu luar biasa. Nabi Musa alaihissalam waktu itu minta apa? Ya Nabi Allah Musa, kami laki bini sepakat hendak jadi orang sugih, nyaman nyumbang, tapi kedosa lawas 6 bulan aja. Mbahnya miskin akan pulang asal merasahi jadi kayak apa rasanya nikmatnya bersedekah tuh, membantu orang nikmat 6 bulan aja. Nabi Allah Musa berdoa karena niatnya baik, didoakan ternyata dikabul oleh Allah, bukan 6 bulan, setahun. Berarti berlipat dah. Hanya berniat hendak jadi orang dermawan, ditambahi Allah 6 bulan pulang. Berniat saja, belum lagi menyumbang, belum berniat hendak menyumbang, ditambahi dah jadi setahun. Alhamdulillah laki bini sugih menyumbang di sana sini, mumpung jenang bini kita sugih, kita nih sugih kontrak nih setahun aja sugih, kayaknya imbah tuh miskin kita. Sebelum setahun nih kita kada mau miskin, ayo berhimat menyumbang kada miskin juga, sumbang aja nang mana perlu disumbang, diberikan royal minta ampun. Karena kada bakal sugih. Sudah 11 bulan lebih 29 hari, berarti tinggal sehari aja lagi. Oh ya nang bini abahnya kita sehari aja lagi panggili semuanya orang, bukan Jumat berkah, setiap hari berkah, berikan makanan, sumbangkan duit kita. Kenapa? Lah esok kita kan pensiun, kada bakal sugih lagi, habiskan aja, masih gue susah. Sekalinya habis talimpua setahun, kada miskin juga belum. 6 bulan talimpua masih sugih, bingung sih din. Bepandiran laki bini, ada mungkin pulang Allah kada ingat. Munka itu jenang laki kita tulakan pulang ke Nabi Musa. Napa nih maka kada diambil, masih aja sugih, berhimat sudah menyumbang, kenapa maka bertambah-tambah harta. Lalu datang kepada Nabi Musa. Jadi Nabi Musa ulun gin bingung melihat pian laki bini ini. Kenapa setahun maka terlebih 6 bulan kada miskin-miskin. Munajat Nabi Musa kepada Allah, nanya kenapa nih kada miskin? Jawab Allah, bagaimana hendak memiskinkan? Saya kata Allah sudah telanjur berjanji, la in syakartum la azidannakum. Makin royal hagin agama, makin royal Allah menambahkan. Dalam hadis kita juga, bila kada mau menyumbangkan hagin agama, maka ditahan Allah keberkahan hartanya. Sehingga harta bisa membuat disengsara, penyakit timbul, habis kada karuan duit, akhirnya anak mewaris pun habis kada karuan. Kenapa? Karena keberkahan hilang. Boleh kita behiri orang sugih, dipandang dermawannya. Kenapa? Karena orang pemurah itu as-sakhiyu qaribum minallah, as-sakhiyu habibullah. Orang pemurah dekat dengan Allah, orang pemurah disayangi Allah. Jadi bila ada tuan guru parak awan orang sugih nang pemurah, jangan dihina. Nang apa aja guru ini mata duitan lo kok aja. Kalau orang sugih nya pemurah pang dia. Jadi didatangi terus, bukan. Orang pemurah tuh parak awan Allah, kenapa kita berjauh? Orang pemurah tuh kekasih Allah, kenapa kita musuhi?
Tapi kalau ada orang sugih pemalar, kita kan mau datang lagi ke rumahnya. Berarti guru enak duitnya kada. Karena jan Nabi wal bakhil ba'idum minallah. Orang pemalar jauh dari Allah. Kenapa kita berparak? Orang ini sugih tapi pemalar. Kenapa kita mengawani? Jauh dengan Allah. Tapi kalau nya pemurah dekat dengan Allah, kita berparak juga. Boleh iri kepada orang sugih kalau ada niat baik. Tapi kita amon kada sugih, hidup tetap bersyukur supaya husnul khatimah. Yang kedua, penyebab yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah, karena kada mati. Kita nih maunya sesekali ingat mati. Orang kalau ingat mati, ukrima bisalah sati asya. Dalam kitab Tanwirul Qulub, kita akan dimuliakan sebanyak 3 macam. Pertama, ta'jilut taubah, bersegera memperbaiki diri. Tapi kalau kada ingat mati, at-taswib bit taubah, menunda-nunda memperbaiki diri. Orang kalau sudah menunda-nunda, alamat gagal. Contoh gampang, ibu-ibu di belakang sana dibawai pengajian, bu yuk kita tolak pengajian. Nah aja tahun dudi mahadang ulun imbah beranak, rupanya betianan siden. Tahun dudi imbah beranak dibawai orang pulang, bu ayo kita tolak pengajian, pian janji imbah beranak. Kaina aja tahun dudi mahadang anak ganal, anakku halus masih. Tahun dudi ingatakan orang pulang sudah anak ganal, bu nah kita tolak pengajian, pian janji semalam bila anak ganal bujur aja anakku ganal, tapi aku betianan pulang jesiden. Nah kabila pengajian aku betianan kita ini memang sibuk kayak terus mana ada lapangnya. Makanya kita ini bakal mati, sempatkanlah beribadah. Paling tidak kita di majelis semacam ini merasa nyaman jadi nyaman kita, nikmat kita berkumpul di majelis taklim kayak ini. Kenapa? Karena pahalanya lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Ujar sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rakaatin tatawuan. Ada yang mengatakan lebih baik pahalanya daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Lah, bila kita mengantar jenazah 1000 orang, orang mati jarang, apalagi berdiam di kampung. Setahun sekali ada mati. Mun di kampung bi 20 orang, mun hari-hari mati 20 hari juga tutup kampung. Bagelar kampung arwah ngarannya. Tapi duduknya kayak ini panen pahala, maka kita merasanya nyaman. Kalau ingat mati merasa nyaman beribadah. Yang kedua, wakanaatul qalbi. Kalau ingat mati, hati menerima apa adanya. Orang kanaah itu katanya tarkut tatallu'i ilal mabqut wal istighna bil maujud. Kada usah melirik nang kada ada, cukup merasa cukup apa nang ada. Coba lihat kucing. Kucing itu kanaah. Kucing itu menerima apa adanya. Dijulungi daging iwak makannya, dijulungi kepala iwak haruan makannya. Sekalinya ampunnya pemalar juga, dikucupnya kepala iwak haruan habis isang landirnya, tertinggal kerongkongnya lagi, tulang handar, tulang wara, timbainya kehiga. 2 kali kucing tajuramba menyasahi, dimakannya kada suah mengeluh kucing. Begitu dimakannya tulang tuh habis, beparak kucing pulang ngiau aja. Terima kasih ya kucing. Antara dua lah, mengkadek ngiau, bungol aja kucing bisa juga. Nang nyamannya dimakan, nang kada baik dibuang kayaknya. Kucing kada suah mengeluh. Suahlah kita melihat kucing nih memandirakan majikannya ke kucing tetangga. Ada suah kenapa kita mengeluh terus? Jangan kalah dengan kucing. Kucing itu katanya pernah dia bercita-cita bang, hendak jadi orang hebat tapi tak boleh ke kucing pulang. Makanya dia menerima hidup apa adanya, nang paling bersyukur aja hidup. Karena kucing itu dia suatu saat berjalan hendak naik ke gunung, sekalinya tengah hari belum sampai, ada lawas mantipur burung terabang sampai ke gunung. Umaja kucing nyamannya jadi burung, ya Allah sekali terabang sampai ke gunung, coba pang ulun jadikan burung nyaman terabang sekali betungkas sampai ke gunung. Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi berkisah. Jadi harus jadi. Begitu jadi burung, terbanglah kucing tadi nang jadi burung, taliwat laju tatumbur gunung tagulung. Umaja kucing kada nyaman jadi burung, ya Allah tatumbur gunung tagulung.
nyaman jadi gunung ditumbur kada bergerak. Akhirnya jadikanlah aku gunung ya Allah. Dijadikan Allah gunung sekalinya karena banjir gunung tinggalam lamas gunung ya Allah. Ja kucing kada nyaman jadi gunung ya Allah, lamas dibuat banyu, nyaman jadi banyu hamaulah lamas surang. Jadikan ulun banyu ya Allah. Dijadikan Allah banyu pepagian lalu sapi bejurut 2-3 langkah tabihira, 2-3 langkah tabihira, maka sapi sekali bihira semangkok banyaknya. Kuma ja kucing kada nyaman jadi banyu ya Allah karena hirai sapi. Nyaman jadi sapi hamba hirai diurang ya Allah. Jadikan ulun sapi ya Allah. Dijadikan Allah sapi sekalinya diikat oleh ampunnya gulunya sampai ke lubang hidung 16 kali wahin sehari. Ya Allah, kada nyaman jadi sapi kan ikat tali ya Allah. Nyaman jadi tali meikat gulu orang. Jadikan ulun tali ya Allah. Dijadikan Allah tali sekalinya malam-malam karena ikut tikus ya Allah. Ja kucing kada nyaman ya Allah jadi tali karena ikut tikus, nyaman jadi tikus hame ikuti diurang. Jadikan ulun tikus ya Allah, sekali dijadikan tikus siang malam karena sasahi kucing ya Allah. Ja kucing buli kakana pulang. Jadi kita ini di mana kabediam, apa kejabatan kita, nang penting takwa jangan luntur. Nang ketiga wanasatul ibadah, kuat beribadah. Tapi kalau lupa mati kulir beribadah. Yang ketiga terakhir penyebab dikuat kada husnul khatimah karena suka mengalihi diurang, suka membuat susah orang, cakapnya menyakiti orang. Makanya Nabi mengajarkan iza takallama paka'an namat duru yaskutu min zalikal kalam. Nabi itu kalau berbicara cakap Nabi bagaikan mutiara yang keluar dari mulutnya, indah, tidak ada tujuan menyakiti hati orang. Nabi itu iza tahaddasa tabassama. Nabi kalau baca cerita mesti tersenyum, penuh dengan kasih sayang, bukan dengan kebencian. Kalau kita selalu maulah ngalih orang, kata Imam Abu Hanifah, dikhawatirkan. Maka itu amalan husnul khatimah. Setiap tahun bulan Maulid kita agungkan kelahiran Rasulullah. Yang kedua, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti kita akan dimasukkan Allah ke dalam surga tanpa hisab. Cuman kata Nabi, amalan masuk surga ada 4 macam supaya masuk surga dengan selamat. Yang ini akan saya sambung pada episode selanjutnya. Nah, ini rahasia penceramah guru supaya tahun dudi pian mengundang ulun pulang. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.